շարունակենք Վանայ Ձայնէն մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Եւ սիրելիներ, այսօր հինգշաբթի է, մեզի միացաւ լայֆ քոչ Յասմիկ Դանիէլը։ Բարի լոյս, Յասմիկ։ Բարի լոյս, Հուրի։ Ինչպէ՞ս ես։ Ես լաւ եմ, դուն ինչպէ՞ս ես։ Փառք Աստուծոյ։ Յասմիկ, մեր այսօրուան նիւթը շատ հետաքրքրական է։ Կը կարծեմ, որ բոլորս ալ մեր կեանքի մէջ անպայման ունեցած ենք անձեր, որոնց հետ չենք կրցած այդ, այսինքն, այդ մէկը սահմանները իրականացնել, այո, պահպանել սահմանները։ Այսօրուան նիւթը boundaries, այսինքն, սահմաններ յարաբերութիւններու մէջ, ըլլայ ատիկա գործի, անձնական, թէ ընտանիքի։ Այո։ Մենք կը կարծենք, որ որովհետեւ ընտանիքի անդամ են, ամէն տեսակ սահման գոյութիւն չունի ընտանիքի անդամներու միջեւ, մինչդեռ կը կարծեմ, որ հիմնականը հոն է։ Այո։ Հիմնականը հոն է։ Խռովութիւնները շատ կ'ըլլայ։ Շատ լաւ։ Նախ, այո, ներկայացնենք, ինչ կը նշանակէ սահմաններ։ Սահման կը նշանակէ, որ ես որոշ, ըսենք թէ, կեանքի համոզումներ ունիմ, որոշ մտածելակերպ ունիմ, եւ կարծես աս սահմանները ինծի կը պաշտպանեն եւ ինծի կը ներկայացնեն։ Սահմանները մենք երբ դնենք, ուրիշին համար չենք դներ։ Չէ։ Հոս է, որ մարդ կրնայ սխալ հասկնալ։ Նեղանալ, որ ինչու իմ մասիս, այո, այո, մինչդեռ իր մասին չէ։ Այո, մենք սահմանները մեզի համար կը դնենք եւ ոչ թէ մարդոց համար, ոչ թէ մարդոց փոխելու համար, այլ մենք մեզի պաշտպանելու համար եւ մենք ավելի, ըսենք թէ, կայուն ըլլալու, ավելի լաւ հաղորդակցող ըլլալու, ասոնք բոլորը որովհետեւ կ'ազդեն։ Այսինքն, այսպես եթե միայն պիտի պարզօրէն ըսեմ, մենք սահմաններ կը դնենք մեզի համար, որպեսզի մենք ըլլանք ավելի ապահով եւ ավելի կայուն։ Շատ լաւ։ Գործնականին անցնինք, երբ որ մեր կեանքի մէջ սկսինք կրնալ ալ բաժնենք յարաբերութիւնները, այո, որպեսզի հասկնալի ըլլայ բոլորին։ Հիմնականէն սկսինք, ընտանիքի անդամներէն, ըսինք, որ հիմնականը հոն է։ Ինչո՞ւ կայ այն տպաւորութիւնը, որ որովհետեւ մաման է, պապան է, իրաւունք ունին ամէն ինչի մէջ իրենց ըսելիքը կամ խառնուիլը, կամ մենք ալ նաեւ, կը կարծեմ, որ ասիկա նաեւ մշակոյթ է, կենցաղ է, ապրելակերպ է, այո, ապրած երկիրիդ կենցաղն է եւ իր մշակոյթը, որ, եւ ինչպէս կրնանք առողջ յարաբերութիւն մը ունենալու համար այդ առողջ սահմանները ճշդել։ Այո, գիտես, երբ որ պիտի խօսինք սահման, այսինքն նախ յարգանք, հոմանիշը ինծի համար յարգանքն է։ Այո։ Որովհետեւ երբ որ ես, ըսենք թէ, քու մտերիմ բարեկամուհիդ եմ, բայց ես պէտք է յարգեմ քեզի, չէ՞, պէտք է յարգեմ, որ ես ինչ սահման ունիմ, ինչ կրնամ քեզի հետ խօսիլ, որ մէկ նիւթը քեզի համար կրնայ ըլլալ, դուն ատիկա քեզի անձնական է, չես ուզեր որեւէ մէկու մը հետ արծարծել, նոյնիսկ եթէ ես քու ամենէն մտերիմ բարեկամուհիդ եմ։ Հոս է, որ մարդիկ չեն հասկնար, այո, սահմաններու արժէքը։ Հիմա, որովհետեւ ընտանիքի մասին խօսեցաւ, այո, Հուրի, բնականաբար մշակոյթը շատ մեծ դեր ունի, ինչպես որ ըսիր, որ երկիրը կ'ապրինք, այո, կենցաղը, ինչպես որ ըսիր, շատ մեծ դեր ունի Ամերիկայի մէջ, եւ ըսենք, եթէ պիտի բաղդատենք մենք Լիբանանի մէջ, շատ տարբերութիւն կայ, ատոր համար մենք երբեմն չենք ընդունիր իրենց, ըսենք թէ, մշակոյթը, այո, սովորութիւնները, մենք, իրենք ալ մերինը։ Իրենք ալ մերինը կը նային, որ աս ինչ է։ Բայց չի նշանակեր, որ մենք պէտք չէ հասկնանք, որ սահման դնելը շատ կարեւոր է եւ կրնամ ըսել, որ առողջապահական է, այսինքն մեր մտքի առողջութիւնը կապուած է, այո, մեր դրած սահմաններէն։ Օրինակով դա խօսենք, ըսենք, այո, թէ մենք որպէս ծնողք, ես ալ ծնողք եմ, ըսենք թէ ծնողք ունիմ, դուն ալ ծնողք ունիս, գիտես ինչպես մենք, որովհետեւ շատ կ'ուզենք մեր զաւակներուն ապահով ձգել, կը մտահոգուինք իրենց մասին, կ'ուզենք միշտ մենք միջամտել, չէ՞։ Եւ ասիկա կրնայ խանգարել, ըսենք, իմ զաւակիս, օրինակ, իր սահմանները, սահմանս կ'անցնիմ։ Այո։ Շատ կարեւոր է հասկնանք, որ մենք մեր զաւակներուն, այո, կը սիրենք, բայց մենք իրենց այդ սահմանները, որ կարմիր գիծը, եթէ պիտի ըսեմ, մենք ատի չենք կրնար անցնիլ, որովհետեւ մեր արժէքը կը կորսնցնենք։ Որովհետեւ երբ որ ես իմ այդ կարմիր գիծս անցնիմ, նոյնիսկ եթէ զաւակս է, կրնամ խանգարել զինք, կրնամ նեղացնել, կրնայ ըլլալ ինքը այդ վայրկեանին տրամադրութիւն չունի, ըսենք թէ, աս նիւթին մասին խօսելու, եւ ես կը ստիպեմ, որ պէտք է խօսիմ աս նիւթին մասին, կրնամ իրեն խանգարել եւ մեր յարաբերութիւնները կրնայ լաւ չըլլայ, լաւ չընթանայ, որովհետեւ վերջ ինքը մերժէ ինծի հետ խօսիլ։ Կամ օրինակ մանր այսպես մանրամասնութիւններ կայ, որ մենք նկատի չենք առներ։ Օրինակ, եթէ 4-5 տարեկան երեխայ մը ունինք եւ սենեակը, ըսենք թէ, կը խաղայ, մենք երբեմն կը մերժենք, որ ըսենք, դուռը զարնենք եւ մտնենք։ Ատիկա մենք արդէն կը վարժեցնենք, որ հիմա իրեն որ սկսած են այդպես անել, այո։ Այո, որովհետեւ այդ երեխան կը խաղայ, օքէյ, 4 տարեկան է, 5 տարեկան է, բայց ես անուղղակիօրէն իրեն կը դաստիարակեմ, որ ինքն ալ երբ որ մէկու մը սենեակը պիտի մտնէ, դուռ զարնէ։ Դուռ զարնէ, չէ՞, եւ ասիկա իր վրայ պիտի մնայ իր դաստիարակութեան մէջ, այո, եւ ապագային, երբ հաստատութեան մէջ աշխատի, կամ, ըսենք, ինքը իր ընտանիքը կազմէ, նոյնիսկ եթէ իր կինը սենեակն է, այդ դուռ զարնելը չի նշանակեր, որ սխալ է կամ ինչ ըսել է, թէ որ դուռը պէտք է զարնեմ։ Այո, որովհետեւ որոշ սահման մը կայ, այդ անձին պիտի տաս իր հանգստութիւնը, որ ինքը հանգիստ զգայ իր այդ միջավայրին մէջ։ Ատոր համար մենք երբեմն չենք հասկնար ասոր արժէքը։ Ատոր համար ես կ'ըսեմ, որ հոմանիշը յարգանքն է, ինքը յարգանքի բաժինն է դիմացի անձին։ Յաճախ մեր ծնողները, բայց որովհետեւ իրենք աշխարհ բերին մեզի, իրենք հաւատացած են, որ ամէն ինչ իրաւունք ունին ընելու եւ ըսելու, այո, առանց հասկնալու, որ դիմացինը կրնան վիրաւորել։ Հիմա, քանի պզտիկներու մասին խօսեցար, նաեւ այս օրերուն հրաման առնելը, այսինքն ոչ թէ հրաման առնել, այն իմաստով, որ օրինակի համար, եթէ պզտիկ մը, օտար մը պիտի մօտենայ, պզտիկ մը, փոքրիկ մը կայ հոս, եթէ իրեն հարցնես, օրինակի համար, կրնա՞մ պաչիկ ընել, ասի, օրինակի համար, իրեն կը սորվեցնէ, դուն իրեն տուիր առիթը, որ ինքը այո ըսէ կամ ոչ ըսէ, որովհետեւ մենք պզտիկները կը քաշենք մեր քով, զօրով կը համբուրենք, լաւ, պզտիկը եթէ չ'ուզեր, չ'ուզեր, չի սիրեր, ինչու պիտի ստիպեմ, կամ ինչու ես պիտի արտօնեմ, որ ուրիշը երեխաս ստիպէ պաչիկ ընելու, ստիպուի երեխաս պաչիկ ընելու, եթէ նեղութիւն կը զգայ ինքը։ Շատ կարեւոր նիւթ է ասիկա, Հուրի, որովհետեւ մենք յաճախ, մոռցիր որ օտար, երբեմն մեծ հայր, մեծ մայր, հօրեղբայր, գնա պաչիկ տուր, պիտի չի տայ, եթէ պաչիկ տալ չի սիրեր, տղաս կ'ամչնայ, կը սկսինք հոմանիշներ դնելու։ Ինքը իրականութեան մէջ ոչ, այդ պզտիկը կրնայ ըլլալ շատ կը սիրէ, բայց իրեն համար ատիկա ձեւ մը չէ իր սէրը արտայայտելու։ Իր լեզուն ատի չէ։ Այո, ուրեմն մենք հոս, երբ որ կը սկսինք դատելու զինք եւ ըսելու, որ ա, դուն արդէն չես սիրեր պաչիկ ընել, դուն արդէն մարդամօտ չես, գիտես, պիտակները փակցուցինք, մարդամօտ չես, ամչկոտ ես, ինչ գիտեմ, մեծ մամադ, մեծ պապադ չես յարգեր, բոլոր պիտակները, եղբայրդ տես, եղբայրդ, քոյրիկդ, փակցուցինք բոլոր պիտակները։ Ասոնք կը խանգարէ անձը, որովհետեւ մէկը չի հասկնար կոր իրեն, որ լաւ, ես չեմ սիրեր, ըսենք, փաթթուկ տալ եւ ամէն օր եթէ քեզի կը տեսնեմ, ամէն օր պաչիկ տամ քեզի։ Հոս է, երբ որ կ'ըսենք, որ boundary, սահման պէտք է դնենք եւ այդ երեխային սահմաններն ալ մենք պէտք է յարգենք։ Շատ մարդիկ կան, կը սիրեն այդ փաթթուկի, այդ տաքուկ, իր love language-ը, իր սիրո լեզուն ատ է, եթէ կ'ընէ, բայց եթէ ատի չէ։ Հապա, հոս, բայց ուրեմն պիտի յարգենք, որ աս սահմանը կայ, որպէս ծնողք, եւ ես չեմ կրնար այդ սահմանը անցնիլ, կամ եթէ կարմիր գիծը աւելի յստակ է ունկնդիրներուն։ Այդ կարմիր գիծը մենք չենք կրնար անցնիլ եւ հասկնանք, որ աս երեխան այսպէս է, ինքը այսպէս կը սիրէ։ Այսինքն, օրինակները շատ են, Հուրի, պարզապէս միայն եթէ ըմբռնենք, որ իրարու սահման յարգելը չի նշանակեր, որ մենք մտերիմ չենք, կամ ես քեզի հետ հարց ունիմ, ինքը պարզապէս ես քու անձդ պէտք է յարգեմ եւ դուն ինչ կը սիրես եւ չես սիրեր։ Ծնողներու պարագային, ծնողներու, քոյր, եղբայր, կը խօսինք ընտանիքի միջեւ, երբեմն քոյր, եղբայր, ես քոյրիկդ եմ, ես ուզածս կրնամ ընել, ուզածս կրնամ ըսել, քոյրիկներու միջեւ կամ եղբայրներու միջեւ կամ քոյր եղբօր միջեւ յաճախ մեր միջավայրի մէջ եղբայրը մեծ դեր ունի, նոյնիսկ եթէ քոյրը մեծ է իրմէ տարիքով, վերջացաւ, եղբօրը խօսքը պէտք է մտիկ ընէ, եղբօրը ըսածը պէտք է ըլլայ, եղբայրը աւելի լաւ կը հասկնայ, եղբայրը իր տեղը որոշում կրնայ կայացնել, եղբայրը իր տեղ կրնայ փեսայ գտնել, կեանքի ընկերը զատել, կրնայ, ասոնք թեթեւցան ժամանակի ընթացքին։ Բայց կան տակաւին։ Բայց կայ տակաւին, կայ տակաւին, եղբայրը թող տուն գայ, եղբայրդ որոշէ։ Կարծես ինքը այդ որոշելիք, այսինքն որոշում առնելու կարողութիւնը չունի։ Քոյր եղբօր միջեւ եւս սահմանները, կը կարծեմ, մենք կը հաւատանք, որ երբեմն քոյրերուդ միջեւ դուն ամենամեծ գաղտնիք ունիս, բան մը ունիս, քրոջդ չես կրնար ըսել, եղբօրդ չես կրնար ըսել։ Ատի չի նշանակեր, որ դուն կապուած չես քրոջդ, պարզապէս սահման մը կայ, որ ես կ'ըսեմ, որ ինծի, եթէ ասի անցնիմ, իմ եւ քրոջս միջեւ կրնայ ըլլալ, կամ քոյրս կրնայ ըլլալ իմ մասիս բան մը մտածէ, չէ՞։ Եւ այդպէս, եւ կամ, Հուրի, գիտես, ատիկա քեզի համար անձնական պատմութիւն մըն է։ Նոյնիսկ քրոջս պիտի չըսեմ, չի նշանակեր քոյրս, եթէ իմ կեանքիս կէսը, ես միշտ կ'ըսեմ, իմ քոյրիկներս իմ կէսս են, այդպէս կը համարեմ, չէ՞։ Բայց բաներ կայ, որ չեմ կրնար ըսել։ Այո, որովհետեւ ատիկա քու անձնական կեանքդ է, այսինքն ատիկա քու boundary-դ է, այսինքն ես եթէ պիտի սիրեմ իմ քոյրս, չի նշանակեր, որ ես իր կեանքի մասին ամբողջ մանրամասնութիւնները ես պէտք է գիտնամ, եւ եթէ չեմ գիտեր, ըսել է թէ որ մենք իրարու չենք սիրեր։ Երբեք, պարզապէս ամէն մարդ ինքը հանգիստ կը զգայ, ինչը կ'ուզէ խօսիլ իր բարեկամուհին հետ, քրոջը հետ, մօրը հետ, ազգականին հետ, ով որ է անձը, զաւակին հետ, բայց տեղ մը կայ, որ մեր անձնական կեանքը կայ, մեր անձնական գաղտնիք ըսիր, մեր անձնական պատմութիւնները կան, որ ատոնք ինծի կը պատկանին, եւ ես կ'որոշեմ եթէ ատիկա կ'ուզեմ խօսիլ ատոր մասին կամ ոչ։ Բայց հարցը ո՞ւր է, Հուրի։ Հարցը մենք աս բոլորը գիտենք, բայց երբ իրականութեան առջեւ ենք, դժուարութիւն ունինք անձին ըսելու, որ ասոնք են սահմանները։ Լաւ, ատի բացատրենք։ Սկիզբէն պէտք է ըսել հիմա, որովհետեւ ծնողքէն պիտի անցնինք ընկերական միջավայրի մէջ, մտերիմ բարեկամներու, կան մարդիկ, որոնց հետ կը զգաս հանգիստ, քանի մը բան կրնաս պատմել իրեն։ Կան մարդիկ, որոնք կը մնան այն սահմանի մէջ, որ քու առօրեայ կեանքիդ մէջ դու շատ կը սիրես, շատ կը յարգես, բայց ատքան։ Այո։ Չես բաժնեկցիր հետը։ Բաժնեկցելու համար, որովհետեւ վստահութիւն պէտք է, եւ պիտի շահիս այդ վստահութիւնը, որպէսզի կարենամ ես քեզի պատմել։ Լաւ, ընկերական միջավայրի մէջ ի՞նչն է, որ ինչպէս կրնամ ես սահմաններս պահել։ Սահմանները պահելը, Հուրի, որեւէ մէկ անձի հետ նոյն ֆորմուլան է, այսինքն՝ մամայիս հետ, քրոջս հետ, զաւակիս հետ, բարեկամիս հետ, ինքը միայն հասկնալն է, որ ես Լաւ, պէտք է ըսեմ, թէ ոչ առանց ըսելու պիտի հասկնայ։ Ահա, օքէյ։ Հիմա անուղղակիօրէն մարդիկ կան, որ ունին այդ գիտակցութիւնը եւ կրնան շատ արագ ըմբռնել, այսինքն emotional intelligence-ն է, որ արդէն ասկէց առաջ խօսած ենք։ Ես կրնամ Հուրիին շարժումներէն, օրինակ, հասկնալ, որ օքէյ, չէ, աս նիւթը ես վերջ, եւ ոչ թէ նեղուիմ, վերջ, հասկնամ, որ Հուրիին հետ ես աս նիւթը պէտք չէ խօսիմ։ Վերջ, հոն կը վերջանայ, այսինքն ունիմ այդ գիտակցութիւնը անուղղակիօրէն հասկնալու, բայց չնեղուելու, որտեղ մարդիկ կը նեղուին, եւ ատիկա կրնայ քեզի խանգարել, կրնայ քեզի զգացնել, որ յանցանք մը ըրիր կարծես։ Սխալ ըրիր, չես սիրեր, չես յարգեր։ Քեզի կրնամ նեղացնել կամ ապերախտ ես, դեռ ատա կը պատասխանեն քեզի։ Տարիներով ընկերուհի ենք։ Եւ չըսիր ինծի, այո։ Չէ՞։ Ուրեմն, եթէ անձը անուղղակիօրէն չհասկցաւ եւ անգամ մը կրկնուեցաւ ատիկա, հոս անձին պատասխանատուութիւնն է, զրուցեմ քեզի հետ, եւ ես միշտ կը հաւատամ communication-ի, հաղորդակցութեան, նստիմ եւ շատ ուղղակիօրէն քեզի ըսեմ. «Գիտես, Հուրի, մենք անցեալ օրը ասինչ նիւթին մասին խօսեցանք, աս նիւթը ինծի կը խանգարէ։ Կը նախընտրեմ աս նիւթի մասին այլեւս իրարու հետ աս նիւթի մասին չխօսինք, որովհետեւ տարբեր մտածելակերպ ունինք կամ տարբեր մօտեցում ունինք»։ Բայց անշուշտ հոս շատ կարեւոր է non-verbal communication, այսինքն իմ ոճս ինչպես է, դէմքի արտայայտութիւնս ինչպես է, որպէսզի քեզի հանգիստ պահեմ եւ ոչ թէ որ նեղացած եմ քեզմէ եւ քեզի կ'ըսեմ, որ աս նիւթի մասին ես չեմ սիրեր խօսիլ, մենք չենք համաձայնիր աս նիւթի մասին։ Տարբերութիւն կ'ընէ, չէ՞։ Ուրեմն մենք պէտք է այնքան գիտակից ըլլանք եւ այդքան, ըսենք, հասուն ըլլանք, որ այդ քաջութիւնը ունենամ եւ խօսելու աս անձին հետ, որ հաճիս, մենք կ'ըսենք աս քաղաքականութեան նիւթին մասին չենք համաձայնիր, Հուրի, հաճիս ասոր մասին ես եւ դուն աս նիւթը չխօսինք իրարու հետ։ Բայց երբ որ ես չեմ ըսեր քեզի եւ դուն չհասկցար, ոչ թէ որովհետեւ գիտակից չես կամ խելացի չես, եւ դուն որովհետեւ ինծի հետ շատ մտերիմ ես, տակաւին կը խօսիս աս նիւթին մասին եւ ես կը խանգարուիմ։ Եթէ ես քեզի չըսի, Հուրի, պիտի սկսիմ psychologically, ես պիտի հեռանամ քեզմէ։ Եւ քեզի թշնամի պիտի տեսնեմ։ Եւ ես քեզի պիտի խանգարեմ, դուն պիտի զարմանաս, պիտի զարմանաս, որ ինչու արդեօք Յասմիկը նեղուած է ինձմէ, ինչու չըսաւ։ Պարզապէս որովհետեւ ես այդ քաջութիւնը չունիմ, այդ գիտակցութիւնը չունիմ, այդ հասունութիւնը չունիմ, նստելու հետդ եւ ըսելու. «Հուրի, մենք շատ լաւ բարեկամուհիներ ենք, բայց հաճիս աս նիւթը չխօսինք իրարու հետ»։ Եւ դուն հոն պիտի գնահատես իմ այդ անկեղծութիւնս, չէ՞։ Մարդիկ կը վիրաւորուին ատանկ ըսես, եթէ։ Ուրեմն տեսար, որքան կարեւոր է աս յարաբերութիւնները հիմնուին անկեղծութեան վրայ, գիտակցութեան վրայ, հասունութեան վրայ։ Միայն աս յարաբերութիւններն է, որ կը գոյատեւէ, Հուրի։ Ատոր համար կան շատ յարաբերութիւններ 5 տարի, 10 տարի վերջ կը գտնէ։ Ինչու՞, որովհետեւ կը համբերես, կը համբերես, կը համբերես, տեղ մը կու գայ, որ այլեւս կը հրաժարիս։ Նոյնն ալ մայր զաւակ, հայր զաւակ, կան կը տեսնես, որ շատ մտերիմ են իրարու հետ, այդ յարգանքը մնացած է, եւ կան կը յարգէ, որովհետեւ իր հայրը մայրն է, եւ ոչ թէ որովհետեւ կը սիրէ իրեն հետ ժամանակ անցնել։ Կամ նոյնիսկ հաստատութիւններու մէջ, ասենք, գործատեղը, կան մարդիկ ստիպուած դուն իրենց կը յարգես, այո, կը յարգես, ստիպուած ես, գիտես, ժպիտը դէմքիդ վրայ, ասանկ, եւ կան մարդիկ ոչ, նոյնիսկ անհամաձայն ես նիւթի մը մասին, տարբեր կը մտածէք, բայց ունիք այդ գիտակցութիւնը, որ իրարու այդ սահմանները յարգելու։ Այսինքն, եթէ մենք կը խօսինք կայուն յարաբերութեան մասին, հիմնական է սահմանները դրուի։ Եթէ պիտի այսպէս բաղդատեմ, երեւակայէ, որ երկու երկիրներ եւ սահման չկայ, գծուած չէ այդ սահմանները։ Ինչ ա որ, աս երկիրը, աս երկիրը, չի կրնար ըլլալ, չէ՞։ Սահմանները գծուած են, քաոսի կը վերածուի։ Շատ յստակ են սահմանները, ատոր համար որեւէ մէկ յարաբերութիւն մը, մեր սահմանները պէտք է շատ յստակ ըլլայ երկու անձին։ Երկու անձերուն։ Եւ ատիկա թէ անձնական կեանքի մէջ, խօսինք քիչ մը անձնական կեանքի, բարեկամականն ալ ըսինք, ընտանեկանն ալ, անձնական կեանքի մէջ հարցը կը կարծեմ, որ կը դժուարանայ, երբ որ զոյգերու միջեւ ըլլայ, որովհետեւ մեր տրամաբանութեամբ ընդհանրապէս հասկցած ենք, որ պէտք չէ պահենք ոչ մէկ բան իրարմէ։ Այսինքն, որովհետեւ մեր ծնողները այդպէս ամուսինէդ գաղտնիք չես պահեր։ մամային հռչակաւոր խօսքերը։ Կամ նոյնը ընդհանրապէս կիներուն կ'ըսէին եւ տղամարդոց, տղամարդը կրնայ պահել, կինը բայց պէտք չէ պահէ ոչ մէկ գաղտնիք։ Ի՞նչ են սահմանները եւ ո՞ւր են, այս պարագային ինչպէս կրնան առողջ յարաբերութեան մէջ ըլլալ, պահպանելով իւրաքանչիւրը իր սահմանները։ Կա՞ն զոյգերու միջեւ սահմաններ։ Այո, ես կը հաւատամ, որ այո, եւ ասիկա Ատի չի նշանակեր, որ գաղտնիքներ, գաղտնիքներու մասին չենք խօսիր, չէ՞։ Նայ, Հուրի, Ի՞նչ է։ Ըսեմ, պարզ բան մը, օրինակ մը տամ քեզի, հեռախօսը։ Okay, ես շատ կը տեսնեմ, օրինակ, երբեմն զոյգեր, մէկը միւսին հեռախօսը կրնայ առնել, հեռախօսը բանալ, ստուգել, կամ բան չէ ստուգել։ Չէ, պարզապէս բան մը պիտի գործածէ, բան կրնայ ըլլալ անգիտակցաբար ընէ, այսինքն։ Այո, իսկ կայ, ըսենք թէ անձեր, օրինակ, եթէ ըսենք թէ կինը կ'աշխատի, ամուսինը կ'աշխատի, իւրաքանչիւրը իր գործի գաղտնիքներ ունի որոշ չափով, այսինքն ամէն մարդ իր գործը ունի, կրնայ ըլլալ կինը, օրինակ, չի սիրեր, ըսենք, մէկը իր հեռախօսը առնէ եւ գործածէ եւ ստուգէ կամ նայի, չէ՞։ Ասի չի նշանակեր, որ կինը գաղտնի բան մը ունի։ Պարզապէս կը նշանակէ, որ աս հեռախօսը իրեն համար իր գործի գաղտնիքները կան, իր յաճախորդներու խօսակցութիւնները կան եւ ատիկա կը մերժէ ինքը որեւէ մէկ անձ մը տեսնէ։ Հոս, եթէ ամուսինը ատ գիտակցութիւնը չունի եւ չյարգէ իր կնոջ, ըսենք թէ, դիրքը, իր կնոջ գործը կամ անկեղծութիւն չկայ կամ վստահութիւն չկայ, Մատդ դրիր վստահութեան։ Հոն է, որ կրնայ չընդունիլ, որ ասիկա սահման է կամ կարմիր գիծ է։ Բայց երբ որ աս յարաբերութիւնը հիմնուած է վստահութեան վրայ, անկեղծութեան վրայ, յարգանքի վրայ, յարգանքը ինքը կը պարունակէ արդէն անկեղծութիւն եւ վստահութիւն։ Ես քեզի չեմ կրնար յարգել, եթէ ես վրադ վստահութիւն չունիմ։ Անկարելի է, որ քեզի յարգեմ։ Անշուշտ, անկեղծ յարգանք կ'ըսեմ, որ եւ ոչ թէ կը ձեւացնեմ, որ կեղծ յարգանք։ Ուրեմն աս հեռախօսը կրնայ ասիկա խանգարել ուրիշ մարդոց, որ ինչ ըսել է թէ որ դուն կնոջդ հեռաձայնը չես կրնար առնել, կամ ինչ ըսել է թէ դուն ամուսինիդ հեռաձայնը չես կրնար առնել։ Հարցը ոչ թէ որ արգիլուած է կամ չեմ կրնար, հարցը որ ես աս անձը կը յարգեմ եւ պէտք չունիմ իր հեռախօսը օգտագործելու։ Իսկ եթէ արկած մը պատահած է հետս եւ հեռախօսի պէտք ունիմ, պէտք է ըսեմ անձին՝ կրնամ հեռախօսդ օգտագործել։ Ասիկա չի նշանակեր ես հրաման կ'առնեմ, կը նշանակէ, որ ես քեզի կը յարգեմ։ Տկարութիւն չէ հարցնելը, զարմանալի է մեր շրջապատի մէջ, տկարութիւն, ինչ Կամ պայուսակդ բանամ, կամ դրամապանակէդ դրամ մը առնեմ, կրնայ ըլլալ ատ դրամը ես տուած եմ քեզի, բայց վերջ, ատիկա քու դրամապանակիդ մէջն է, քու պայուսակիդ մէջն է, ես պէտք է ըսեմ՝ Հուրի, հաճիս, ինչ գիտնամ, ինձի ասինչ բանը կու տաս պայուսակիդ մէջէն։ Ասոնք փոքր մանրամասնութիւններ են, Հուրի, մենք նկատի չենք առներ, բայց կրնայ անձը խանգարել կամ, օրինակ, Զոյգերու յարաբերութիւն կը խանգարէ։ Մէկու մը ննջարանին դուռը բանալ եւ մտնել, օրինակ, ասիկա ինձի շատ կը խանգարէ, օրինակ, ասիկա երբ որ դուն քու, գիտես, space-դ է, քու, ասի քեզի կը պատկանի։ Նոյնիսկ կողակիցներու միջեւ, ամուսնացած զոյգերու։ Ոչ, հոն որովհետեւ երկուքը նոյն, ըսենք թէ, սենեակը կը գործածեն։ Բայց եթէ ըսած է, ես որովհետեւ անկէ ալ, ատ ալ ինձի համար, այսինքն, մտածել, որովհետեւ եթէ ես ատ սենեակին մէջ առանձին պիտի ըլլամ, առանձին պիտի ըլլամ, վերջ։ Ատիկա տարբեր նիւթ, ասիկա հետաքրքրական հարց մըն է, որ յաճախ կը պատահի։ Այսինքն, privacy-ն, ատի պիտի հարցնէի քեզի, privacy-ն եւ սահմանները տեղ մը կը միանա՞ն իրարու։ Անշուշտ, որովհետեւ ես երբ որ իմ privacy-ս կ'ուզեմ, այսինքն ատիկա դուն պէտք է գիտնաս, որ ես հիմա աս սահմանը ունիմ, հաճիս, օրինակ, ըսենք թէ որ զոյգերը երբ վիճաբանութիւն մը տեղի կ'ունենայ, որ շատ բնական բան մըն է։ Կան մարդիկ, երբ որ կը վիճաբանին, կը վիճաբանին, կ'ուզեն անպայման այսպէս 30 վայրկեան առանձնանան, չէ՞, որ շատ լաւ է, ըսեմ, այսինքն, շատ, շատ օգտակար է։ Եւ ըսենք, կ'ուզէ իր սենեակը մտնէ եւ դուռը փակէ եւ այսպէս ինքզինքին հետ նստի, որպէսզի հանդարտի։ Եւ կրնայ ըլլալ անձը, ըսենք թէ ամուսինը կամ տիկինը, ով որ ուզեց առանձնանալ, կրնայ ըլլալ չընդունեց ատիկա, ինչու համար մինակդ նստած ես, ինձի հետ խօսիլ չես ուզեր, ինձի կը մերժես, ոչ, ատիկա չէ, բայց եթէ մենք չենք խօսած աս նիւթին մասին մեր կողակիցին հետ, այսինքն ես իրեն չեմ ըսած, որ տես, Ես երբ որ Այո, հաճիս, աս 30 վայրկեանը չի նշանակեր, որ ես քեզի հետ չեմ ուզեր խօսիլ, բայց կը նշանակէ, որ ես պէտք է 30 վայրկեան առանձնանամ, իմ մտքիս հետ այսպէս, ինքզինքիս հետ նստիմ, հանդարտիմ, որպէսզի կարենամ անգամ մը եւս քեզի հետ խօսիլ։ Եթէ ես ասի չեմ ըսած, communicate չեմ ըրած, լաւ, ատ անձը ուրկէ պիտի գիտնայ, պիտի սկսի ենթադրելու, չէ՞։ Չուզեր ինձ։ Եւ հազար տեսակ ենթադրութիւններ կան։ Գնաց, մօրը հետ կը խօսի, ընկերուհին կը պատմէ, ինձի չի սիրեր, եւ այլն, եւ այլն, ենթադրութիւնները շատ են։ Ինչու համար այդ ենթադրութիւններուն ես առիթը տամ, կրնամ շատ յստակ ասիկա ես նստիլ, խօսիլ աս բոլորի մասին։ Եւ ըսել, որ ոչ թէ որ աս է քու սահմանդ, բայց հասկցնել, որ ես ասիկա ինձի համար շատ կարեւոր է, որ ես հանդարտիմ։ Կամ օրինակ պատահած է, որ մարդիկ ըսած են ինձի, ես կ'ուզեմ տունէն իջնել, դուրս ելլել, քալել։ Մարդիկ կան ինքնաշարժ վարել կը սիրեն, այո, որ ջղայնացած են, կ'երթան օթով կը քշեն, այո։ Հոն պէտք է նորէն կողակիցը հասկնայ, կամ բարեկամը, կամ ծնողքը, ով որ է, որ աս անձը աս ժամանակին պէտք ունի, որպէսզի հանդարտի։ Եւ ատիկա հաւատա, որ աւելի լաւ արդիւնքներու կը հասնինք, պարզապէս որովհետեւ մտքերը հանդարտեցան, զգացումները հանդարտեցան եւ նոյնիսկ ֆիզիկապէս հանդարտեցանք։ Այո։ Չէ՞, որովհետեւ մենք երբեմն երբ ջղայնանանք, կը սկսինք դողալու, ջղալու, սիրտերնիս կը տրոփէ, շունչի նեղութիւն կ'ունենանք, լաւ, աս բոլորը կրնան հանդարտիլ եւ վերադառնալ եւ անգամ մը եւս նիւթի մասին խօսինք։ Այսինքն, սահման դնելը չի նշանակեր, որ ես անձին կը հեռացնեմ, որ իմ կեանքէս։ Պարզապէս, Հուրի, ինչպէս մենք ֆիզիկապէս սահմաններ ունինք, չէ՞։ Որեւէ մէկը չի կրնար մեզի, ասենք, ճամբան մօտենալ եւ մեզի փաթթուկ մը տալ, ասենք թէ, կամ մէկը, որ նոր ծանօթացած եմ իրեն, գայ եւ ինձի այսպէս փաթթուկ ընէ։ Կամ մազերուն դպնալ, ես, հա, օքէյ։ Ամենանեղացած բանս գիտես, մազերուս մէկը եթէ։ Ատիկա սահմանդ է, չէ՞։ Ահաւոր մեծ սահման է ատի։ Լաւ, ուրեմն ես անձը պիտի յարգէ ատիկա։ Նոյնն ալ քու զգացումներդ է, նոյնն ալ քու մտքի սահմաններդ են։ Ինչու միայն ֆիզիկապէս մենք սահմաններու մասին կը մտածենք յարգել, եւ ոչ թէ մտքի, հոգեկան աշխարհի, այո։ Բոլորն ալ շատ կարեւոր են, նկատի առնենք։ Շատ լաւ։ Քիչ առաջ պզտիկներու մասին կը խօսէինք, որ պզտիկները մանուկ տարիքէն, այսինքն մեր զաւակներուն սահմանները սորվեցնենք։ Ի՞նչ կը կարծես, ուրիշ ի՞նչ ձեւով մեր ծնողները կրնան, թէ իրենք հիմա, օրինակի համար, եթէ մանուկներ կան տան մէջ, ինչպէս կրնանք վարժեցնել կամ սորվեցնել, որ իրենք ալ ունենան իրենց սահմանները, եւ թէ իրենց յարգեն եւ պարտադրեն, որ ուրիշը իրենց սահմանները յարգէ, եւ իրենք ալ յարգեն մամային, օրինակի համար, կամ պապային։ Սովորաբար պզտիկները մաման լուացարան եղած ատենը դուռը կը բանան, երբ որ հեռաձայնով կը խօսի, պէտք է անպայման կանչեն, ատի ուշադրութիւն կ'ուզեն, ճիշդ է, հոն կրնալ ալ, այսպէս, ինչպէս որ մեծերու պարագային սահման չես կրնար դնել, բայց տեղ մը կրնաս պզտիկը վարժեցնել, որ մաման պէտք ունի լուացարանը առանձին ըլլալու, կամ մաման վրան պիտի հագնի, եւ այս դուռը պէտք է գոց մնայ, օրինակի համար, եթէ իրենց տան օրէնքները այդպէս են։ Ամէն մարդու տուն, տան մէջ օրէնքը տարբեր է, չէ՞։ Ինքը փոխադարձ յարաբերութիւն է, Հուրի։ Այսինքն ես ինչ որ պիտի դաստիարակեմ իմ զաւակիս, դուն ալ իրեն պիտի տաս։ Նոյնը ես պէտք է ընեմ, այսինքն եթէ իմ զաւակս, նոյնիսկ եթէ 5 տարեկան է, իր հագուստները կը հագուի, եւ ես չեմ ուզեր ինքը իմ սենեակս մտնի, երբ ես կը հագուիմ, ես ալ պէտք է նոյնը իրեն ըսեմ, որովհետեւ անձ մը աւելի շօշափելով, աւելի կրնայ շատ արագ ըմբռնել, քան թէ միայն որ խօսիս իրեն։ Խօսքով, պարապի է խօսքովը։ Այսինքն, պիտի ընես, օրինակ պիտի ըլլաս որ ընէ։ Այո, այսինքն, եթէ ես կը նեղանամ մէկը իմ սենեակս մտնէ, նոյնիսկ եթէ 5 տարեկան զաւակս է, նոյնն ալ երբ որ իրեն ըսեմ պատրաստուիր, որովհետեւ պէտք է վարժեցնենք, որ իրենք պատրաստուին, հոն ես ալ պիտի յարգեմ իրեն, չէ՞։ Հոն ալ ես իրեն պիտի ըսեմ, դուռդ գոց է, եւ ես դուռը զարնեմ, կրնամ մտնել, հագուեցար։ Հոն ինքը պիտի սորվի, որ նոյնն ալ ինքը պէտք է ընէ, երբ որ ես կը հագուիմ, դուռը զարնեմ, մամ, հայրիկ, կրնամ մտնել, օրինակ։ Կամ ուրիշ կարեւոր ձեւով կրնանք հեռաձայնի օրինակը որ տուիր։ Օրինակ, կը պատահի երբեմն, որ մայրը աշխատող է, հայրը աշխատող է, կարեւոր հեռախօսով, ըսենք թէ գործ մը կայ, նիւթի մը մէջ է, եւ պզտիկները, գիտես, չեն գիտեր, կը տեսնեն, որ կը խօսի, կու գան անպայման իրենց ըսելիքը ատ վայրկեանին, ատ վայրկեանին պիտի ըսէ իրեն, չէ՞։ Հոս կրնալ ալ առաջին անգամին կրնանք անձին ըսել, միայն մէկ վայրկեան հաճիս, իրենս բացատրենք, որ հիմա կարեւոր հեռախօս ունիմ, ետ կը վերադառնամ քեզի։ Բայց հեռաձայնը լրացնելէն ետք մենք պէտք է գանք եւ մեր զաւակին հետ նստինք եւ օրինակ տանք, այո, եւ ոչ թէ որովհետեւ ուրիշ ընելիք ունինք, նկատի չառնենք ատիկա։ Պիտի նստինք, պիտի բացատրենք, օրինակ տանք իրեն, եւ եթէ նոյնիսկ ատ վայրկեանին չըմբռնեց, յաջորդին անգամը եւս, բայց չի նշանակեր, որ եթէ իմ զաւակս, ըսենք, իր ընկերը իր տունն է, եւ իրենք իրարու հետ կը խաղան, եւ ես յանկարծ մտնեմ իրենց ընդմիջեմ եւ չյարգեմ իրենց խաղը, եւ ես իմ ըսելիքս ըսեմ։ Իրեն համար ատ խաղը այնքան կարեւոր է, ինչ որ իմ հեռաձայնդ, հապա։ Իրեն համար ատ է կարեւորը։ Հոն ալ ես պէտք է իրեն ըսեմ, որ շատ կը ներէք, գիտեմ որ կը խաղաք, բայց ես պզտիկ հարցում մը ունիմ, օրինակ, ինչ որ է իմ հարցումս։ Ասոնք են, Հուրի, որ պզտիկը կը սկսի ըմբռնելու եւ հասկնալու կարեւորութիւնը սահմաններուն։ Ուրիշ կարեւոր կէտ մը կ'ուզեմ յիշել, ոչ ըսելու վախը, որ ունինք մենք, նոյնիսկ մեր զաւակներուն, օրինակ, բան մը կ'ուզեն մեզմէ, ոչ կ'ըսենք։ Կու լան, կու լան, կու լան, ոչ, կը սկսին աղաչելու, մեծ մօրը կ'ըսեն, մեծ հօրը կ'ըսեն, ուրիշ միջնորդ մը կը մտնէ հարցին մէջը, այո կ'ըսենք ետքը։ Հոս վերջ այլեւս, ոչ սահման կայ, ոչ ալ սահմանի մասին խօսինք։ Նոյնն ալ մենք ենք, երբ որ ոչը պիտի ըսենք, համոզուած ոչ ըսենք մէկու մը, որովհետեւ չի նշանակեր, որ մենք մեր միտքը չենք կրնար փոխել կամ ուրիշ տեսակէտ մը մտածել եւ փոխել, բայց երբ որ ես բանի Ընդհանրապես սկիզբը արդէն ոչ ըսիր, կը նշանակէ ոչ է։ Այո, եւ մարդիկ դժուարութիւն ունին, չէ՞, ոչ ըսելու, օրինակ, կրնայ ըլլալ ես ժամանակ չունիմ բնաւ, շատ, ըսենք, զբաղ եմ, եւ դուն ինձմէ բան մը խնդրեցիր, չեմ ուզեր քեզի մերժել, ոչ չեմ ըսեր քեզի, բայց ես անհանգիստ կ'ըլլամ, կ'օգնեմ քեզի, ես իմ ընելիքներս այսպէս կը կուտակուին, ասիկա նորէն լաւ չէ, այսինքն պէտք է մենք այդ համոզումը ունենանք, որ ոչ ըսել չի նշանակեր, որ ես սխալ բան մը կ'ընեմ, կամ ես այդ անձին չեմ սիրեր, կամ ես կը մերժեմ անձը։ Պարզապէս հիմա աս վայրկեանին ոչ է, չեմ կրնար ես հիմա քեզի օգտակար դառնալ։ Ատոր համար կարեւոր է նորէն անգամ եւս միշտ կ'ըսեմ, communication, հաղորդակցութիւնը շատ կարեւոր է, երբ որ շփման մէջ եմ մէկու մը հետ, անկեղծ ըլլանք, յարգենք մեր կարծիքը, անձին հետ շատ յստակօրէն խօսինք, որ գիտես, Հուրի, այսօր չեմ կրնար, բայց վաղը կրնամ, կամ եթէ այսօր անպայման ինծի պէտք ունիս, 10 վայրկեան միայն քեզի հետ կրնամ խօսիլ։ Չի նշանակեր, որ ես ինքնահաւան եմ կամ ես ժամանակ չունիմ կ'ըսեմ որ քեզի։ Ոչ, պարզապէս ըսել է թէ որ ես գիտեմ իմ սահմաններս։ Բայց ի՞նչն է, որ կշիռք հաւասարակշռուած կը պահէ ասիկա, մեր ոճը, մեր դէմքի արտայայտութիւնները, մեր խօսելու ձեւը, ոչ թէ որ Հուրի, ես ժամանակ չունիմ, կը նայեմ ինչպէս քեզի պիտի հասնիմ, այդպէս չէ։ Իմ խօսակցութեանս ոճը, իմ համեստութիւնս, իմ այդ բարեկամութիւնս դուն պիտի շօշափես աս խօսակցութեան մէջ, շօշափելի պէտք է ըլլայ, իմ աչքերէս դուն պէտք է հասկնաս, որ Հուրի, իրապէս չեմ կրնար։ Ասոնք փոքր բաներ են, Հուրի, որ մենք նկատի չենք առներ, բայց շատ մեծ ազդեցութիւն ունին այդ դիմացի անձը, որ ինծի մտիկ կ'ընէ կամ իմ դէմքիս կը նայի։ Յաճախ զոյգեր, երբ որ կը պսակուին, երբ որ մէկ տան մէջ կ'ապրին, սկիզբը այդ honeymoon phase-ը, այդ մեղրալուսնի ժամանակաշրջանը աւարտելէն ետք, կ'անդրադառնան, որ, այսինքն, իրենք չեն խօսած, չեն ճշդած, սովորաբար զոյգեր չեն սկիզբէն այս բոլորը իրարու հետ զրուցել, խօսիլ, եւ ետքը մեծ հարցեր կը ստեղծուին եւ կ'անդրադառնան, որ իրենք օտար անձի հետ ամուսնացած են։ Այո։ Այդ օտար անձը պարզապէս սկիզբը, որովհետեւ առիթը, դուք ձեզի այդ առիթը չտուիք, որպէսզի լաւապէս հասկնաք եւ սահմանները դնէք։ Տեղ մը սահմաններու մէջ նաեւ չես կարծեր, որ օրինակի համար պզտիկներու դաստիարակութիւն, կրօնքի հետ կապուած հարցեր, մկրտութիւն, ինչ գիտեմ, մեծ-մեծ նիւթեր, քաղաքական նիւթեր, որ դպրոցը պիտի երթայ, որ համայնքի դպրոցը պիտի երթայ։ Ասոնք բոլորը սկիզբէն, երբ որ չես խօսած, չես կարծեր, որ ասոնք զոյգերու միջեւ մեծ հարցեր կը ստեղծեն, այսինքն, եթէ ամուսինին համար, ինչ գիտեմ, ազգային դպրոց երթալը պարտադիր է, ինք այդպէս որոշած է։ Այո։ Սկիզբէն եթէ չես խօսած, տունը աշխարհին պատմութիւնը պիտի ելլէ, չէ՞։ Կամ ես զաւակս չեմ ուզեր կրօնական, այսինքն ամէն օր կրօնի դաս առնէ կամ կրօնական միջավայրի մէջ մեծցնել։ Օրինակի համար, չէ՞։ Այո։ Ասոնք բոլորը հարցեր են։ Ասոնք ալ սահման չե՞ն։ Ասոնք սահման են, որովհետեւ իրենց կեանքի արժէքները իրարու հետ այսպէս խորհրդակցութիւն եղած չէ, չեն նստած եւ չեն խօսած իրենց համար ինչը արժէք է եւ ինչ է կարեւորը։ Բայց ատոր համար, Հուրի, երբեմն յաճախ կը լսենք, ամա իրարու, ըսենք թէ չամուսնացան կամ ձգեցին իրարու, որովհետեւ եղեր դպրոցի համար։ Չի, մեծ հարց է։ Իրենց համար կրնայ ըլլալ, այդ անձին համար շատ մեծ հարց է, կրնայ ըլլալ ինքը կ'ուզէ իր զաւակը հայկական դպրոց յաճախէ եւ կրնայ ըլլալ, ըսենք թէ կ'ուզէ ոչ, կ'ըսէ որ ոչ, ես օտար դպրոց պիտի օտար դպրոց պիտի դնեմ եւ ասիկա հիմնական նիւթ է։ Անունի հարց, քանի՞ զոյգեր անունի համար բաժնուած են զաւակներու։ Հոս բայց կը նշանակէ, որ ասիկա իրենք սկիզբէն իրարու լաւ չեն ճանչցած։ Ճանչնալ չի նշանակեր դուն ինչ կը սիրես եւ ինչ կը հագուիս եւ Չէ, սիրած գոյնդ եւ սիրած խմիչքդ, ճաշդ չէ ճանչնալը։ Այո, եւ ճանչնալը անձին արժէքները ճանչնալ է։ Սկզբունքները, կեանքի փիլիսոփայութիւնը։ Ատի ամենէն կարեւոր բաներն են, որ ճանչնամ անձը։ Նոյնիսկ բարեկամութեան մէջ յաճախ կը պատահի մեզի հետ, չեմ գիտեր, հետդ ա պատահած է, այսպէս տարիներ բարեկամութիւն, ետքը կ'անդրադառնաս, որ դուն աս անձը չէիր ճանչնար։ Ինչու՞, որովհետեւ կրնայ ըլլալ, ասանկ, դէպք մը պատահեցաւ, ատոր մէջ դէպքը պատահած չէր ատկէց առաջ, նկատի չես առած։ Այդ դէպքէն հետո է, որ կ'անդրադառնաս, որ կարելի է, որ մենք տարբեր արժէքներ ունինք, ազգային տարբեր արժէքներ ունինք։ Ուրեմն աս արժէքները գիտնալը բնականաբար շատ կարեւոր է եւ սահմանին եթէ պիտի կապեմ արժէքները, ես քեզի քու սահմաններդ յարգելու համար, Հուրի, եւ քեզմէ չնեղուելու համար քու կեանքի արժէքներդ ես պէտք է գիտնամ։ Եթէ ես քու կեանքի արժէքներդ չեմ գիտեր, բնականաբար քու դրած սահմաններէդ պիտի նեղանամ։ Ատոր համար ես պէտք է ճանչնամ Հուրիին։ Անշուշտ, եթէ ես լաւ չեմ ճանչնար Հուրիին, Հուրիին սկզբունքները, արժէքները, Հուրին ինչպէս կը մտածէ, Հուրին որքան ինծի հետ, ինծի կը յարգէ, չեմ կրնար քու դրած սահմաններդ ընդունիլ։ Ուրեմն սահմաններդ ընդունելու համար մենք անձը պէտք է ճանչնանք, այդ գիտակցութիւնը պէտք է ունենանք, որ ես ալ սահմաններ ունիմ, ինչպէս ուրիշը չի կրնար այդ սահմանները անցնիլ, նոյնն ալ ես պիտի յարգեմ այդ անձին եւ այդ սահմանները չեմ կրնար անցնիլ։ Շատ լաւ, Յասմիկ, շատ հաճելի էր մեր զրոյցը։ Վերջին խօսք ի՞նչ պիտի ըսես մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն։ Այո, ես բոլորին պիտի ըսեմ, որ կրնալ ալ մենք այդ դաստիարակութիւնը չունինք, որ կարմիր գիծ մը կայ որեւէ մէկ անձի հետ, բայց եթէ մենք պիտի խօսինք մտքի առողջութեան մասին, որպէսզի ես մտքով, հոգիով, մարմինով առողջ անձ ըլլամ եւ կարենամ աւելին տալ իմ սիրելիներուս, շատ կարեւոր է այդ կարմիր գիծը յստակ ըլլայ բոլորին։ Միայն գիտնամ ինչպէս։ Պզտիկէն մեծին։ Այո, բոլորին, ամենամօտէն ամենահեռու Նոյնը ես իմ զաւակիս կարմիր գիծը պիտի յարգեմ։ Բայց ամենէն կարեւորը ինչպէս պիտի փոխանցեմ։ Այդ հաղորդակցութեան բաժինը շատ կարեւոր է։ Մեր ոճին, մեր արտայայտութիւններուն, մեր օգտագործած բառերուն կարեւորութիւն տանք։ Եւ մարմինի։ Անշուշտ, այո։ Շատ լաւ, Յասմիկ։ Շնորհակալութիւն, հաճելի էր ինչպէս միշտ, բարի եկած ես եւ յաջողութիւն քեզի, բարի առաւօտ։ Մեր զրուցակիցն էր life coach Յասմիկ Դանիէլը, մենք ծանուցումի դադար կ'առնենք, որմէ ետք կը շարունակենք, վերջին բաժինը կը ներկայացնենք։